no hi deixi la mare, tampoc ella. Jo no. Què no la sents? La nostra filla renega de nosaltres. Jo no veig que renegui de ningú. Tu també et gires contra mi. Desagraïts! Que em voleu desprestigiar. Davant! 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 Amb pressa! Ai, Narcís! Ai, ja es torna a vindre a la feina completa. Que no porta. Ja ho feia la nena, que es tornaria a fer. La bossa, això no pot, la bossa. Viva la vida! Au, anem, de remei! Que vos ajudaria jo, Santi, per favor. Santi, Santi! Chicos, yo estoy destrozada, ¿eh? Mañanita me visita mi fisioterapeuta.